Chasinai. Thoksuka ble. Bura hai sikirma hai. Mailum ma phui ko. Thoko dung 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 khire. Mangso halagwi tongo. Oda. Lamsogo haino hai ani YouTube channel o tabuk hwnkhe phungni cha nwngna nai tongo, eko chamung thungjak hwnkhe yango hwnkhe watwi pura phaiwi ekdom nobar thanda thanda khe phaiwi ekdom nobar sipsai tongo ta, hwnkhe tabuk kisa cha nwngrana. Hwnkhe tini phungo khe datino mai mui songpaikha eko hwnkhe abo laiphang mosodeng tini phungni muirokno phunukgo norokno, hwnkhe oro khe tongo berma bwtwi kisa sano khaio. Saichung chana hwnwi ta papron buphani banta, hwnkhe bo khe lophang musinang chaya hwnwi mosodeng kelwa dengwi rwkha. Hwnkhe tei mungsa hwnkhe yango khe dal, hwnkhe dal hwnkhe jotoni bagwino favorite, hwnkhe yang watwi bo phai tongo hwnkhe ba tinini muirok tabo tabuk phungni. Hwnkhe ani chabo wngwi thangkha eko naisikdi, chani colour hwnkhe aswk chwna thaliya ta, mane dud kom wngwi thangkha haini bagwi. Hwnkhe norok khe hwnwi mano cup kwkhwrang cha nungrok hwnwi, haiphano tamo nidi do, abo cup kwkhwrang phano ani favorite cup se. Haini bagwi ang tabuk o jaga cha nwngna nai tongo ta. Hinkhe tabuk thangwi achukgwi nwngsinai, hinkhe nai tongdi. Hinkhe nwngrana thanda suka ekdom kwchangwi tongkha ang. Watwi phaisuka tini pura phung ai siri siri ni simi wamani. Jotono dipor kaham, jotono dipor kaham. Tini ekdom watwi phaiwi ekdom kwchangmani pura eko sweater rok se chumui nai se ang khe aswk kwchang kha, kaisa tabuk tukui bo paikha ang, hinkhe satrai rok songna nangmala aboni bagwi tukui paikha ta, hinkhe tukui paiwi teibo kwchangmani kwchangmani tini haini bagwi sweater chumui ma nakha hari. Hinkhe current bo kwrwi chini o quarter o pura andra gundra wng tongkha yang rogo. Hinkhe oro hai khe simsi kisa power yang kitchen o, yango phano porda rok rwjak ya bwla haini bagwi. Ma se nokbar ekdom sipchawi mane nokbar kasili pungwi tongo ta sa sa khai. Hinkhe tabuk kisa kwchangmani bagwi awang chalaini hinwi awang khaina nai tongo ang. Moida kisa tongkho, hinkhe moida bai khe chini bai khe awang serwi chalainai. Hinkhe nai tongdi tinini video no. Hinkhe ang tabuk awang khaina bagwi sapiknai, hinkhe o moidano hinkhe ang khe awang chana muchungo do papuloni bupha hinkhe puri se khaidi hinwi sai tongo. Hinkhe moida le kisa sa se hinkhe hai diba hinkhe awang no chikon chikon khe khalai sino hinwi tabuk twi rwui ang oro mix khai kisa awang no norom khai sernai ta, mane kisa norom jar khe sernai ta do. Hinkhe eko ang galugwi paikha twi rwui, chini rwui, hinkhe thok hinkhe tengsi, thok repsi thok bo kwrwi kha. Hinkhe tabuk thok rwi paikha tei eko. Hinkhe yang khe watwi phaimani sida ekdom thanda thanda wng tongsukha. Hinkhe watwi rogo hinkhe to amtwi awang rok chakhai se thok ble hai diba kutung kutung aram nango ta, hinkhe tabuk eko serwi tongo ang awang. Awang hinkhe amtwi peda khai kisa norom khai chana jar khai khaikha ta. Hinkhe yang khe papulung bupha watwi current kwrwini bagwi memory card bai se daui bluetooth khwnana nai tongo tei eko. Haino current kwrwi hinkhe aram nangya wng bwle hai diba. Hinkhe yang gan khwnalaisina awang lepsa mwnwi paigra kha naisikdi. Finally guys, ani awang serbaikha, hinkhe nahadi aswk kiting kiting liya, aswk naithogwi manliya. Tamo jani kisa bono deranai ani khai awang rok aswk naithok rwngwi maya si eko. Atwita moida rokni ba. Hinkhe kutung kutung siyal thasing tongkha. Hinkhe eko nahadi ma ekdom ma umtwi bo thogwino hai tongkha, ayo tongkha. Hinkhe eko aswk naithokya ta. Hinkhe tabuk chasinai awang kutung kutung chalaigra. Chasinai, chamung thungna hwnmani chamung thungliya. Arang madang thangkha, cha nwngwi bo chaglak gas rok wngnai hinwi. Awang sim chasinai. Hinkhe eko phungni laiphang mosodeng tongkho, ombai chanai. Ayang papro songwi tamni ring tongnai, mobile seklai bupha bwsa. Ang khe tabuk saichung saichung chai painai. Borok sa chaya hinkhe. He diba? Ma kutung thoksinai omle. Current bo kwrwi sida aram nangyang tongkha. Ma mosodeng bai chai paisinai eko. Thoksuka ble. ma. Thok sukha guys, ekdom kutung kutung, ekdom aram nang sukha chawi. 2000 years later. Tamo jani wngma kwlaikha, second no pura phaimani bagwi pura bura se sikirma hai ekdom chumui sipung tong sio pura. Ma tang bai khe nok rok kirikha. Sound rok tamni bura se sikirma hai tong sio. Anya kaisa bagwi o ma tamo rok wng bai kha. Ma second no pura sipsa sukha. Yang gudung ganang bai khe. Oh mayo. Nobo sijak jokho tei mar khe. Ekdom obostha chaya tini dogan rogo ekdom bondo se wngnai. Pura nahadi watwi bai nokbar bai tamo tongbai kha. Tabuk hwnkhe guys, horni bagwi mamui songani nai tongo, hwnkhe Papulon bupha watwi sek sekno thangwi wahan paina har haikhe kwchangmani bagwi chana muchungphu hwnwi ta, hwnkhe tini horni mui hwnkhe wahan mosdeng khainai, hwnkhe tei diponi mui rok tongkho ta, hwnkhe obo bai chalaisinai. Phung kaham jotono no, tini khe Papulon buphano cha nwngdi hinwi cha muthungmani, hai phano cha se nwngna muchungya phu, muthungwi le paikha. Mane bo cha rok khe nwngna muchungya hinta, haini bagwi no se nwngliya, saichung se ma nwngsinai tabuk naisidi bini bada cha swlama le. Hinkhe tini ni mui rok hinkhe mushroom, tomato, alu, akran tei lubia thok rwui songnai. Mushroom chaya balukha hinwi mushroom paitungmani abono songnai ta, hwnkhe eko moso rok rwui akui mushroom no khiklai rikha, hinkhe tabuk kisa kolwi akui kholobwi risinai ta. Mushroom chaya le baluk sukha se, hinkhe tabuk som rwui tongo, hinkhe swtwi bo ri rwgra khai bo, hinkhe tabuk teisa kolwi akui kholobwi risinai ta. Mushroom munani le bisi ler thaya, hinkhe datino mun paio, hinkhe obo khe ani mai, ani mai songmani niyom khe norok saimana. Jara subscriber kwcham rok hinkhe je kwtal rok saimanya khe saimandi, ang mai songkhe mo hai khe mang khulugwi songo. Hinkhe obo khe parani koi phul tumani, obono bo mungsa songnai. Hinkhe yang mushroom mungni se paikha, bisi somoi se naliya ta. Hinkhe yang khe Papuloni bata toktwi. 2000 years later. Haino hai sari kaham jotono no, hinkhe tabuk thang tonglai chwng Dumali bazar o, hinkhe Dumali bazar o thangya bo balukha hinwi tini khe bachwi bai thang tongo ta, hinkhe bachwi tisa tei Papulu ang aswk khe char jona. So hinkhe tabuk sopaikha Dumali bazar o, hinkhe tabuk bazar bisingo thanglainai, thangwi je hati nangmani rok pailainai, hinkhe tini chwng mairum rok bo kisa naphaina hinwi phailaimani, hinkhe bachwi bo mairum nangpho, hinkhe chwng bo nango hinwi ek loge no phailaimani ta bazar o, hinkhe tini hati rok khai thalanglainai ta. Hinkhe tini khe poja se ekdom mairum bai hati bai wngsinai. Hinkhe tabuk paina nai tonglaio oro mwkhwtwng rok je manmani naharwi yango mushroom kaham kaham khe phalwi tongo. Hinkhe bachwi hinkhe mushroom pai tongkha, hinkhe yang ang khe mui maising paina bagwi mui maising paina mane paina nai tongo ta. Hinkhe yang bachwi khe kosoi sai tongo, kosoi kaham kaham wng tongkha mui maisingo. Hinkhe tabuk mairum o jagani talangnai hinwi mairum nai tonglaimani, mairum khe ekdom kaham kaham kwchwng kwchwng no. Hinkhe o jagani talangnai tom tom no reserve khlaiwi. Kwtal restaurant Mailuma phui ko. Oro no tabuk egg roll paina thangnai. Yakhe tamo jani hogo dum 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 khirwi tamo khai tongna de. Mangso halagwi tongo. Songna nangya hinwi ja. Khe guys, tabuk Mailuma restaurant bisingo thangwi norokno phunukgano, nahardi yango light rok jilik jalak khe rijak, hinkhe tei oro nwng je chanani order rwi mano, o jaga jotono list swi rijak, hinkhe tei price rok bo swi rijak ta naisidi, strawberry milkshake rok tei tam tam rok ta, hinkhe yang lighting bo thaske naithogwi tongkha, hinkhe restaurant kwtal ba bui jotono oro sikla sikli rok phaiwi chai tongphai baio ta, hinkhe chwngbo oro chale chaglak, hinkhe paiwi simi nogo talangwi chalai sinai hinwi order ripaikha, hinkhe yang bazar hati bag naisikdi twijak, hinkhe yang lighting rok se naithok naithok khe rijak, hinkhe borok rok bo haiwi chao thango chao thango amtwi rok ta sikla sikli rok no bisik phaio restaurant kwtal se hinkhe ba hai diba, hinkhe kisa restaurant kwtal o hinkhe hapjago ta, hinkhe yang Papulu khe waisano naisik tongo, hinkhe o jaga o nwng je chana muchungmani hinkhe borok logi logi no swlam rohoro hinwi sao ta. Hinkhe mane phatsa khe maya oro phaikhe kisa naisingna nangnai borok swlamwi rohor ta je order rwjakmani abo simi. Hinkhe tabuk mairum talang laisinai chwng nogo thangna bagwi. Thangna swkang tomtom no reserve khaina hakha ta, hinkhe mairum hwnkhe tinta tinta tini bachwini khe thainwi ani khe thaisa ta. Hinkhe tabuk talang thanglainai chwng tomtom bai khai nogo. Naisikdi tei kaisa tini yakung kanani bo ekdom yakung bejuwa wngnai ekdom nahardi hinkhe tabuk thang tonglaikha ta nogo. Hinkhe guys, norokno sana muchungo norok paithak jora ani video nai tongma bagwi belai belai khe hambai. Hinkhe tini bagwi video aswk jora tino, jotono hor kaham.